Ndilahiri KTV imene imakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana m'malawi muno. Chimveni kuti takulandirani. Ife Alahiri KTV tikupemphani kuti mveserani nkhani mpaka kumapeto ndipo perekani chiganizo chanu ku comment section ndipo osayiwala kupanga share, like komanso subscribe pano pa Alahiri KTV. Ine Sheikh Abbas amene ndili shadow wa Malawi Congress Party kuzomba Ntonya. Nkhani zonse zimene zikukambidwa apapo, madandaulo onse amene akukambidwa apapo, ndi chinthu chosangalatsa kwambiri ndiponso ndaona kuti anzathu a Malawi Congress Party ngati Eastern Region komanso kuzomba madera ena Machinga, Balaka, Mangochi timakondana ndiponso timamverana chisoni. Akuluakulu nkhani iyi wina aliyense kwa shadow kapena kwa amene amayikonda Malawi Congress Party akumva naye chisoni ndi kuona kuti msogolo lake dera lathu likhala bwanji. Ndifuna kuyankhula ichi wina aliyense achimvesese. Tikapanga zinthu zoti bola zanga zayenda ndiye kuti nthawi ina iweyo zako sizayenda. Chimenecho ndifuna kuyankhula. Nkhani yayenda ndiponso nkhani ndiyoonadi tayimisidwa komanso sakutipeza ndikutiuza kuti tayima koma pandale tayimisidwadi. Makhansa athu akuloledwa kukayima koma tidziwe izi mwana wopanda bambo alibe msogolo. Chifukwa mwina makhansala ena amayima chifukwa choti chomukonda MP wawo. Pa zinthu zimenezo ndi zinthu zoti anthu ena abwerera mbuyo chifukwa mitima ndiyosiyana. Anthu ena ma shadow MP amapeza anthu kuzera mwa makhansala amapeza anthu kuzera mwa MP. Kusonza kuti anthu onse anali ogwirizana. Ngati chisanzo dera lathu ku Eastern Region pali madera ena ngati kuzomba kuti MCP kunalibe, sinali popular. Makomiti tinalimo ngati anthu achipani koma sinali anthu oti tikuza kuwinisa olo president kapena kansala kapenanso MP koma abwera chifukwa cha MP, shadow MP ni makansala pokuwapanga convince anthu kuti iye aiteni ndivotereni tiyeni tikadulise tikapange zinthu zambirimbiri. Lero MCP yamveka pena palipose komanso kuphatikizapo tiwathokoze zimene anachita president athu pomatitengera anthu m'madera mosiyanasiyana kupita ku Chikokobe. Zimene zijaso zapanga ngati kuti ndi alliance paokha. Imeneje ndi alliance paokha chifukwa tinene mwachilungamo UDF ngati kwathu ino kuntonya kulibe UDF saname ya ndiponso shadow wa MP wa UDF palibe, sali pa number 2 sali pa number 3 ayi kulibiretu anthu sakumufuna. Ndiye lero tikufuna tikamusiye kumene koko timusire iyeyo mukuganiza kuti ma vote a president angakapezeke president waife chifukwa anthu otu ena anangomuvotera iyeyo osati focha chipani ayi anangovotera basi poti munthu tiye timvotereni koma onse ndi DPP. Lero lino tikabalalisa chonchicha muganiza kuti president wathu dera limenero apeza ku mavoti alliance yathu ndi yabwino kuopsa koma dongo solo sindili kuliona bwino. Akutiuza kunena kuti munga yankhulira olemekezeka Jofu kuti ayi makhansala apitirire akupitirirabe zoona ndithu makhansala sanayimisidwe komanso mashado MP akunena kuti ayi amene akufuna kuza kuima independent. Abale wanga independent ndi independent. Tinali mu independent itu tinaima tu independent chifukwa chani ndiona kuti tinaima ma primary tisanachite konse kufika na lero lino chilichonse timapangidwa chimachokera mthumba mwathu. Nditi maganiza kuti pamene tamaliza ma primary so pano tutenge ma nomination tikapereke chipani chitithandiza tikhanga nditikupuma kamene tingapeze ndi chipani zikhanga tisopano kampeni akutiyendera bwino
koma tsopano ngakhale lero lino tinene kuti ayi ndima independent, kodi ndi angati amene angakwanise independent popeza kuti kamene angathe kukuthandizako ineyo figa yake sindikuidziwa kuti ndi figa yanji, kampeni ndi wakumapeto ndi wovuta. Chinthu namba 3 chimene ndingathe kunena kuti izizo ngakhale zili choncho, koma chimene atilakwira kwambiri zimene ndiyankhule nchonena kuti chipani ngati ife Eastern Region tikanayitanidwa tonse, ndikuyitanidwa mashadow athu onse, makhansas onse, ndikuuzidwa. Titauzidwa zonse zija kuti zinthu ziyenda mwakuti. Inu mukuona bwanji? Ngakhale safusidwe zeru, koma kungopangidwa kozati kukhako tikanakhala ndi mafunso awiri ndi mayankhoso pomwepo, koma palibe chilichonse, tikungotayidwa, palibenso wina aliyense amene akusamalidwa. Toonani zimene tikuziyalusira apa pa TV, atopera kuyankhula zina inde ndi ndale, koma anthu akuchimva chimenecho. Olemekezeka una Bokani anapita kukasazika ku constituency yawo, anakasazika bwinobwino kuti pali mtendere ndithu pakati pa iwowo ndi UDF, koma muonenso outcome yachokera kumeneko kwa MP waderalo wayikanaso MCP kuti sindikudziwa china chilichonse. Ngati uzili choncho asandiuze munthu wa MCP, andiuza kuchipani kwanga akuli ya president yanga, kusoza kuti pali zinthu zina zimene ifeyo sitikuzichitako bwino muchokera mudongosolo lake, pomwe chinthucho chikanakhala chabwino koma chikuvuta malingana ndi mmene ifeyo tikuchitengera. Ndiye Secretary General athu Richard Chimwendo Banda akanatitenga ngati anthu, atenga a Eastern Region kuti ma members onse achipani kuchokera pa constituency, pa ma area, komanso pa district, komanso pa region, kuti ndi anthu amene apirira ndi chipani chimenechi. Ndikuwauza so bwinobwino a Eastern Region ifeyo taganiza izi, osatangotiuza ife mashadow okha, chifukwa popanda mashadow indedi sikuti chipani panalibe. Chipani chinalipo, chili ndi anthu eni amene anagwiriza, tili ndi maudindo kuti umene kucha, tili ndi RC, tili ndi deputy, tili ndi secretary wathu, tili ndi publicity wathu, tili ndi campaign director, tili ma department ngati management alipo amenaje. Koma ndizoona kuti munthu wa region azingomvera pa social media, munthu wa district azingomvera pa social media, wa constituency angomvera pomwe iye anatenga munthu kuti ndikupita naye ku district kuti ine shadow wanga ndi uyu, koma lero lino palibe chimene chilichonse akudziwa. Zimene zoti chipani chikulemekeza, kodi nkhanza zimene akutipanga ife mmitimamu, kodi ife tikakwiya nazo zikhala bwino? Izizo ndikufuna kuyankha choncho chifukwa chokuti aliyense akumanena maganizo ake. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti ifeyo akwaku sitikupangidwa titi ngati anthu achipani cha Malawi Congress Party, tapangidwa ngati mwankhanza. Ndiye nkhanza zimene zizo mikuyo imene iyo ipitanso kwa anthu ovota. Ndiye sizingakhale bwino ife president timankonda, president watimenyera nkhondo, zinthu zabwino kwambiri, koma chipani chinekanaganiziraso anthu amene akhala nawo ndikugwira mbendera ya Malawi Congress Party. Ni munthu wanji, munthu wopirira ku Eastern Region ndikunena kuti ndikuyimira Malawi Congress Party, isakununkhira ngati mene ili lero. Anthu analimba mtima. Ndipereke chisanzo Amirazi kwawo kwenikweni kumapeto kwenikweni kuchikomwe, koma anayesa zaka zimene zonsezi kuwapanga kubvisa mafumu awa ndi awo, anthu osiyanasiyana. Lero lino aliyense umene uja MCP iliko, aliyense akudziwa dera lina lililonse MCP ilipo, koma lero lino zimene zikukhalira ndi zinthu zokhumudwitsa. Ndiye tiye tisakhumudwe nisanga akuluakulu, tisadandaule kwambiri. Mwina akuluakulu atiuza zimene angati kuchita, koma chodandaulisa nthawi ikupita. Ngati munthu akayima independent, fomu sanampase, ndalama yokalipira palibe. Ine ndikuyesesa kwayimbira SG, koma mwina mwaka achoka, ndikungomva choncho, koma nayi program kuti tukumane. Koma zodandaulisa zonena kuti nthawi ikupita. Ndiye ndifuna kuyankha kunena kuti ndizoona makhansala athu sanayimisidwe, ifeyo tineka kuyima independent, koma liti until when? Liti tima independent yo liti? Chifukwa tikanakhala nthawi mwino pakale panopo akumatiuza zimene zikhani malumazi kasi malumazi zonse zioneke, ife tizithamanga moto usapole pa ground.
ine ngati abasi ndimazichallenge ndekha amene unena kuti inetu apa fuchoti mwina ndili pa number 1 kapena number 2 nimazichallenge nimaziyika pa number 2 chifukwa choti ndimavoti koma pa ground panga pamaoneka bwino. Then maganiza kuti kodi ngati ndili chonchi ndikalowa mkati ndikuyamba campaign ndikhala pa position yanji ine nimaona ngati kuti kumene chambendera amayi Congress Party imatengedwa ndithu koma apapo zosonyeza kuti amene angawine ngati ine ndingapange pull out ndikuchoka ndikuti wa independent koma wa independent amene adzakhala wa DPP ndikuti MCP palibe kodi chaka china utapita aso kuti ndifana ndiyimire anthu amene amakusataja kodi angaloleso sazanira kuti inu anthu a MCP na ndovuto kukusatani mmatisiya panjira sonzo kuti pali zinthu zina zake zimene tikupanga destroying our party. Ndiye ineyo ngati abasi ndimafuna kukukhazikitsani mitima pasi ateni tidekeni tikhaleni pa ize tione chipani chimene chingachitike koma chodandaulitsa nchonena kuti yasonyeza ngati MCP kwawo ndi ku Central Koka kuno ku Eastern Region ndi kwa UDF kuti imise kokhako kuti ife tisaimeko tadula malire kuti kunoko ndi kwa UDF ukuko ndi kwa MCP ngati tingafune kuyima tizimira UDF sozo tipapo ngakanga kuti ifeyo tikuchotsedwa mu chipani cha Mayi Congress Party sifuna tikhale mu chipani cha UDF zimene zikuonesa zimenezi president wapasidwa malire kuti ayi ngati mufuna zimenezo basi mu Eastern Region kuno tipange chonchi wa MCP ayi MCP amene alipo kuti tagaza kuzomba mwina anthu awire komanso mwina sitikuzwa kuti angawine kapena sangawine zimene sitikudziwa koma ife ngakatu pali posa aliyese alliance wina aliyese apange zoti wa UDF kati panga alliance angogwirizana anthu kuntunda kokhako koma pasi papa tithamangisane okhaokha ife ana ife tithamangisane zikanakhala zinthu zabwino koma lero lino tikusonyeza kuti UDF ndi ku Eastern Region MCP ku Central chigawo chimene chicho chagawidwadi zimene zikukhalira ngati zimene zizo. Ndiye ningofuna kunena kuti mawu amene anena Bambo Lisimba ngati campaign director ndiwoona kuti panali anthu ena amene kwa kuderawo akanatha kuwina koma pano nzowawa pakali panopo palibe tapanga spend zinthu zambirimbiri koma pakali pano tangosidwa mmalere zinthu zopetsa chisoni kwambiri. Ndiye choncho tidekeni timve makolo athu chimene angatiuze koma sakutithandiza zo kwambiri.